ma arvan, et meil on väga hästi käima läinud ka selline nagu inimeste juhtimise pool viimase 3-4 aasta jooksul. Ma ütleks, et tegelikult Hansapank on olnud ikkagi suhteliselt nagu kuna ta on nii tulemusele ja ära tegemisel orienteeritud organisatsioon, ta võib teine kord olla ka natuke karm. Ja nüüdne see inimeste juhtimise ja eelkõige ka esimene süsteem, mille me lõime, ikkagi oli nii-öelda see performance management, kus me tegelikult antsime ja hakkasime inimesi hindama, mis teelda veel tõi seda niisugust karmi hinnangut ja faktil otsevaatamist juurde, aga nüüd sinna taha sai ehitatud ikkagi viimasel paaril aastal väga palju sellised tugisüsteem, et meil juba mitu aastat käivad inimesed, parimad inimesed Intsiaadis koolitustel, meil on enda Hansa liidri programm, kus meie juhid osalevad, me arutame läbi keisse, me oleme loonud tegelikult süsteemi, kus me toetame oma juhte saada paremaks juhiks ja me katsume tegelikult nagu edasi mõelda juba ette ootavalt, et meie pink oleks pikk tegelikult. Sest fakt on see, et meid inimesed liiguvad ära ja me oleme edukas organisatsioon, teised ettevõtted tahavad meid inimesi saada ja me oleme rohkem maksma. Ma arvan, et see on paratamatus ja me peame olema konkurentsivõimelised läbi motivatsioonisüsteemi, aga ma arvan, et veel tähtsam on see, et me tegelikult oleme jätkuvalt nagu atraktiivne tööandja ja ma arvan, et mingi hetk kadus see natuke ära, et siin oli see periood, kus pangandus nagu tundus, et ei olnud enam nii seksikas ja siit liikus inimesi ära ja toimus Rootsi pankade ülevõtmine ja oldi kaheldi, mis nüüd juhtuma hakkab ja kas ikka oled oma saatuse nagu sepp ja tegelikult me oleme need asjad saanud nagu ilusti üle ja just nagu läbi käinud väga erinevad perioodid, et ütleme 98 oli see perioodi, kus asutajad tegelikult lahkusid pangas, see oli väga suur muutus. 98 oli see, kus ühineti hoiupangaga, siis tulid rootslased siis esimest etappi, siis 2005 tegelikult oli Hansapank juba ikkagi vägagi rahvusvaheline, et Eestis, Lätis, Leedus suur pank, toimus uus muutus, lahkus Indrek Neivelt, rootslased 100% omandusnikud. Läbi selle aja tegelikult nagu selline põhi organisatsiooni kultuur tegelikult on säilinud ja olenemata tegelikult, kes on siin juht, on sellised põhi nagu talad, et ettevõtlikkus tulemusorienteeritus säilinud. See on olnud minu mõelest väga-väga suur saavutus organisatsioonil. Joskigi nagu kuskile kätt peale panna, et kes nüüd selle ära teinud on, et see ongi nagu selline kogu organisatsiooni edulugu.